Halleluiah. Halleluiah. Hai le i tawl hia? Tawl peuhmah ngei maw taw. In tut ding cih thadah kei bang a lum nuam hi lai. Ina Pasian in a deihna om dih ven hi lai ah a ding dih a, thupha hong pia ci ni ei maw. Ina Pasian ina tuni pen ei a ding ina geelna ahi zong mi khatpeuh tungah hamphatna genkhia nuam hi ding hi ci ina ka lamen hi. A diak ina Pa Nawl i lasakna le ka thugen sawm pen tampi tak hong kitawi zawn a na hihna ka muh tak ciang, aw Topa in, tawl mah ta se leng geelna khat a na nei na hi gige ding hi ci ina tua Pa Nawl i lasakna tung pan ina Pasian in hong hopihna, hong phawksakna khat om hi cih tua hong pulak masa nuam ing. A masa ina Lai Siangtho mun sim masa ni. Late nambat 8, tang 4-na le tang 5-na. Late nambat 8, tang 4-na le tang 5-na. Na ngaihsut tham dingin mihing bang hi lel a, na phawk tham dingin mihing ta bang hi lel ahi hiam? Ahi zongin vantungmi sangin a neu zaw deuh bekin na bawl a, minthanna le pahtawina nangmah in na guan hi. Pasian in a thupha hong piaksak ta hen. I gen mah bangin ah, tuni takin ah bang thu gen nuam ka hiam cih leh, mihing i thupitna, mihing i thupitna pen a tuamtek i neihna tawh kisai tua gen nuam hing. Tuzing in ah sial sawm dawn in ah i kisak tak ciang nuamsa lua, nuamsa lua. Kei bang nuamsa lua, ka thahat nawn loh bek hi kei leh, ka zawh nawn loh, ka zawh nawn loh bek hi kei leh, zing tung pan a kimawl in, nai 5 kim mahmah ciang a zo kisa nawn lo mahmah ka hi cia. Inn a ciah vilvel. Mangpu bangin ngopih kik lai. Ngap nawn mahmah kei ngei ci. Kisil dih la kihta. Lupna tung lum vat zel. Lum, kisil dih kiam ci pai zel, en zel, kha let zel e. Lum zel. Tawmna ci piang mahmah kei bang. Ci tawl kisa lua. Ina ahi zong Pasian in ah thupha hong pia hi. Nuamsa hi hang. Ahi zongin ah tua bangin ah nuam i sak kawmkal laitakin ah bang thu phawk hiam cih leh, i sial sawm bawl laitak a ka muh pawlkhat om hi. En nuamsa lua, kimawl ziahziah mah na piangin a gamtang ngam het lo pawlkhat na na om uh hi. Zingsang ei volleyball kibet khit tak ciang, puai khat puai nih kibet khit takteh khua lumsa lua in ah pawlkhat na tangkhia ngam lo hi lai ve. Khua damsa, volleyball a la siam kisa pha lo, tennis a la siam kisa pha lo. Sun ciang a hong pai dingte khau kisut ding bang hi leuleu leh, a khau sut ding a la gawm kisa deuh ding hiam, thahat kisa lo ding hiam maw taw. A thau deuh ten, nupi ten a thatang uh tawh a zawh lo hang a amau i ci ziau lel in, nungakte nih khawng vik khia ziauziau e. Tua dan a nupi ten zo hi ding hiam ci. Nuam i sak mahmah laitakin ah a thanem kiukiau zong honkhat mah a na om veve. Tua tuni in ah tualpi sungah ken ka na muhna hi. Thanuam thahat zo, gualzo den a, gualzo pente in ah gualzo den kei, thahat pente in ah gualzo den kei, thanem khingkhiangte in zong guallel den kei, a siam lo a hat lo pente in zong guallel tuan het lo hi ci. Tuni in ah a thakin a kiphawksak nuam hi hang. Pasian in ah i mun dingah thupitna khat ciat nei a hong bawl hi cih tua Pasian in ah a telkim ciat dingin thupha hong piaksak ta hen. Mihing khempeuh i thupi ciat hi. Kinohsiat dih ni ei tuni tak. I vei le takate nohsiat dih. Thupi ngiat ciai lawm ci dih ni. Tun nohsiat leuleu ding. Thupi ngiat i ngei lawm ci leuleu ding. Hi mawk ai ve. Mi zong thupi sa, ei zong thupi kisa ding. Mihing khempeuh, thulu khatna, mihing khempeuh i thupi hi. Mawkmawk lo hi ve. Piancil a lian 1 a neu 27na, ama lim le mel sunin hong bawl ahi hi. Amen. Pasian i lim le mel i hih ziauhna hanga a thupi hi ve. Amen. Ei hoihna hi dek lo. Lai Siangtho sungah sim lai leng Pasian note na hi uh hi ci. Paul in ah little Christ, Jesu mate, Jesu no. Pasian no la hi, Jesu no la hi. Tua dana Pasian in hong bawl sitset ahih manin ah mi mawkmawk kuamah kiom lo hi. Piancil a lian 1 neu 27na sim leuleu, lim le mel a cih tak ciangin ah lim i kisuaihsak ahi. Hih lamah om tam thei keng in ah, New York ah bang khua sungah kisuaisak ahi ve. Tu viuviau in ah i tut dan lian mah hong suai, i mel dan lian ah hong suai, lim le mel. Tua khit tak ciangin sum tawm pia in ah, tua tua ciang nuam mahmah hi ve. Inn tung bangah suang. Mun sang in bel a suaisak le kibang het kei ven. Kuate i mawk a le hi edet kul ven a pai le ci dih lah. Moi deuh mawk ai cia maw. In. Tua dan nam na hi lo hi. Lim le mel a cih tak ciangin ah nuam thei, dah thei. Ngaihsutna nei, a hoih le a hoih lo khentat theihna nei. Heh thei, lungduai thei. Tua le i hihna en leuleu ni, i physical appearance. Thau. Gawng ginggeng. Kei bang hih zah thau thei dih kisa lo. Gawng den e. Gawng den kai cia thau thei dih kisa lo. Tuni deih tak ka tai bel ka lai sai zang peuhmah kai. Ngaihsutna manlang mahmah om leuleu. Kei dan a zekai leuleu om. Tuate khempeuh pen Pasian in ah a kilawm a kituak a hoih dingin ah ama lim le mel sun in ah hong bawl hi. Khasia kei un. Amen. A heh baih mahmah, a heh baih mahmah pawlkhat. Lungduai lo leuleu in ah bangci heh ding ciang a heh thei lo om. I vek a lungduai leuleu le heh ding a kisap, i kisap hun khat ngom dei ve. Tua cia kuamah heh thei kei, lungduai lua. Kiman nam lo e lungduaina tua tua. Heh ding om leh a kisap hun ah zong i heh ngam thei ding. Tua cianga a heh baihte i heh baihna man nei hi. Heh pahpah ding, kitawng pahpah ding, kilai, inn sungah kilai, biakinn sungah kilai, mate a puah kilai, heh pah. Tua ciang a lungduai kiukiaute i manphatna om leuleu hi. Pawlkhatte thau kisa lua. A zian tam khin piante maw. Lungkia kei un. Mi thau hoih a sa mahmah mi om mawk hi. Amen. Na thau ua le zong lungkia lo ding. I gawng le zong a gawng khiukheu mah hoih a sa om a, kul khiukheu zezen. A ngong suai mahmah zong na om hi. Tua pen i hihna lianlian banga bangci i thupitna. Gawngin, thau-in, ngaihsut manlangin, ngaihsut zekai-in khat peuhpeuh na hih hangin ah Pasian in kei hih ka thupitna a kizat nadingin ah hong bawl a na hi gige maw? Ama lim le mel suna hong na bawl hi gige maw ci. Hi na, tu laitakin ah i kumpipa ahi Donald J. Trump bang leuleu in ah a deihte in ah, a deih le a deih lo om ahi ve. A deihte in ah hih pa pen a cih bang takin ah sem hi. A gen lian le sem zo hi. Ngimna tupna na hi. Tua tawh tangtakin pai hi. A deih lo te in ah bangci gen leuleu. Hih pa pen ama thu bek thu sa hi. Mete, narcissism, narcissist. Ama gen lo peuhpeuh man a sa lo pawl, ama sep lo peuhpeuh hoih a sa lo pawl hi. Cia cia hih pa pen a khuak cidam lo ding hi, a ngaihsutna zato lah ding hi, ci ngiat veve i kumpipa. Tua pan hong uk uk hi mawk hi ei. A lamdan zia. Tua bang hi mah ta se leh aman tu dong i gam pen a ong na makaih zo hi. Ka gen nopna, i hihna bangbang Pasian in mi khempeuh i thupi, mete, a thupina ama lim le mel in ah hong sunsak hi. A thupi ngiatte hi hang, mi khempeuh a thupi ngiat hi cih tua i phawk ding. I kimawlsiam loh hang, mi lakah i kihel zawh loh hang, i kihel zawh hang, i hat hang, i hat loh hang, Pasian in a hoih pen a hong bawl hi, a thupite hi hang. Pai lam in ah, sangpi in ah hong dong in ah, Pu Cin, Obama na thei na ci. Obama dawn sawm kai ve, ken dawn thei mah veng e ka cih ding cia phawk vat in ah, aman Obama thei het lo ding cih thei kai cia kumpipa. Thei kei veng e, hong gen ve ka cih leh, dal khai e ve. Cia. A nihna, a nihna, mimal ngiatin i thupi hi. Khat khat tua a hona i thupina i theih khit tak ciang khat tua pen gen beh nuam lai hi hang. Mimal ngiat. John a lian 3-na le John a lian 4-na siksan in ah, mimal ngiatin thupina le ngimna nei ngiat ding, ama i hong zatnopna munah Pasian in hong geel sinsen ahihna pen, tua pen kiphawksak nuam hi hang. Mimal ngiatin i thupina. John a lian 3-na sung i sim tak ciang i theih sasa hi. Nicodemus. Nicodemus i cih pen Jew mi hi-in, Jew mi panin ah mi mawngmawng lo, pilin, hauin, siamin, naupangte hi lo, thu ngaihsun theite i a sia, a siate i a makai ahi Pharisee mi a a na ngaihsut uh Nicodemus hi. Hih pan ah, hih zahtakin ah yathu liatna nei hi mah ta se leh, a lungsim sungah khamuanna nei lo ahih manin mi tungah zong gen ngam lo in ah, zan kim laitakin ah Jesu kiangah hong pai, hong na hawhsim hi. Lamdang bilbel, bang phawk khak hiam cih leh i thu ka sim takteh, Nicodemus le Jesu kiho, amau gel a kiho sim hi leh kilawm napi-in bang dia hih thu hong kipholak khia sese hiam cih tua. Pasian in ah Nicodemus a paina, Jesu kiangah zan kimah a paina, a thupi lam Nicodemus in thei lo ding hi mah ta se leh, Pasian in ngimna nei a, a na bawlna, a mimal ngiat a Jesu kiangah a na paisak, paisak nopna, pai nopna lungsim a na neisak a na hihna tua ka sim kik tak ciangin ah, a phawk kik kha hi. Phawk kik kha hi. John a lian 3 a neu 16-na i sim tak ciangin ah, i theihtheihsa le i ngahngahsa hi mah banah, leitung mi khempeuh in ah gupna i ngah theih nading, gupna thu Jesu Pasian in ah i neih theih nadinga Nicodemus kiukiau Pasian in ah Jesu kiangah a na pai, a na paisakna phawk kha kik citciat hi. A na pai lo na hih mawk leh leitung bup a tu dong Khristiante i upna laigilpi ahi John a lian 3 a neu 16 hong piang kha het lo ding hi. Nicodemus in thei kei kha mah inteh, ahi zongin ah tu dongin ah i cin mimal zui ngiat a Pasian in ah leitung mite a dingin ah Nicodemus a na zatna, Nicodemus i thupina, mimal a thupina tua kimu thei hi. John a lian 4-na i sim leuleu tak ciangin ah Sychar khua tuikhuk a Jesu le Samaria numeinu kihona thu i thei hi. Hih a thu a tom gen leng, Topa Jesu le amah hong kiho tak ciangin ah a nung thu teng Jesu in gen dikdek ahih manin ah, nang pen kamsang na hi hiam, nang pen kamsang na hi ding hi, a tawpna bang Khrih na hi hi, ci deuh in ah Jesu hong na muh lo. Tua nu in Jesu Khrih ahih lam, Messiah ahih lam a theih khit tak ciangin ah ama khua teng va bansap a, a khua teng in ah Jesu na muh lawh in, Jesu a muh, a teci pan khit tak ciangin ah, a khuate in ah, tu-in ah nangma teci panna hangin a thei ka hi nawn kei hi. Ka mit uh tawh mu in, a thugen za in a tel sinsen ta ka hi uh hi. Bangzah takin ah a hoih lo numei hi mah ta se leh, Topa Jesu in ah a zat tak ciangin ah tua nu in ah a khuazang bup a ding, Saikha khuate a dingin ah gumpa a ngah theih nadingun ah lampi nu hong suak mawk hi. Amen. Mimal kim khat khit khat, dena Nicodemus ahih leh leitung bup a dingin ah Khristian honpi khat i pian theih nadingin ah Nicodemus na zang a, a khua ciang a ding, tu dong teci panna kigengen dingin ah hih Saikha khua Samaritan numeinu Topa Jesu in ah a na zatna, mimal ngiat a mun a mun ah hong zang kawikawi hi cih tua mimal ngiat i thupitna i pulak nuam hi. A tawpna, Pasian le eite i teelna tawh i kizatna, i thupitna kiphawksak nuam hi hang. Pasian in hih banga hong zat nading le ama lim le mel sun le ngimna nei toto a hong bawl hi napi, kitelcian lo hi hang ei. Pawlkhatte telcian lo. Pawlkhat in Pasian in tuzan in ah ka mang in ah hong hopih hi. Ama kammal hi. Jesu na hi hiam? Kei hong hopih, hong tankhia pa Jesu na hi hiam? Dong sinsen. Pasian ahi lam zong tel sitset ing. A gen thei pawlkhat om. Ahi zongin pawlkhat in mangman mah ve hang aw, Jesu hong hopihna la om kei, Pasian hong hopihna la om kei, tel lo. Tua banga i om milmel tak ciang, kei bang mang ka mat hangin ah thei ngei lo, mang ka mat lam thei, genkhia ngei lo ka cia mangngilh pah den. Ka mang thei lo pawl ka hi ve. Mang suak hi mai kei a bel. Tua tawh kisai-a i tel loh, Pasian hopihna i ngah lian loh pawlkhat om tak ciangin ah, mihingte in ah i deihna teel in ah i utna tek khat ah i gel, i kalsuansuan a, Pasian in ah tua munah lampi hong honsak in ah i tangtunna zong om hi. I deihtelna, i deihtel kiukiauna, i lunglutna, i thupi nopna, i thupi nopna le i lunglutna. Tangthu gen leng, tangthu tomno thum tawh i thu khum ni. A masa in ah papi khat in, gospel pai lai ka gen, papi khat in ah ta thum nei hi. Ta thum a neih tak ciangin ah tua a ta pen, ta teng thum sam in ah, kai leh tate, no bang lunglutna nei na hi uh hiam ci a u pen sam. A u pen a sap takteh, kai leh pa, lungdam ei. Ka gol tak ciangin ah kei siavuan ka suak ding hi, medical doctor ka suak ding hi. A nihna hong pai leh, a nihna in ah ka u doctor teh, kei bang suak ding ka hiam cih leh, kei ka u tawh nasem khawm thei ding in ah, tuna piuh nurse ut ing ei. Tua leh a tawpna a nau pen hong pai. Ngaihsunsun sam, a teel ding om sa pha nawn lo, naupang deuh hi ding hiam. Ka u pen uh doctor hi a, a nihna pen nurse ciang, pa aw, kei cina ut mai ing ei. A ngaihsutsute cina ding kisamsak ahi ve. Siavuanten bawl ding, tua a cina a bawl khit tak ciang tuna piuhten kem ding. A tawpna ciang a cina ding om lo ciang, pa, kei cina suak mai ning ei. En in ah, a teel ding thei lo hi. Koi sungah a thupi nopna zong thei lo. Pasian in ah a thupi ding, a koih nading zong amah na teel thei lo a na hi. A ute nai leh amau lunglutna le a thupina sinsen a na teel sinsen thei uh hi. Pasian in ah, hihte tangthu ka ngaihkhak lai in ah a zom gen nawn lo ahih man ah koici pai ding hiam cih thei lo. A nihna bang thu gen nuam leuleu ka hiam cih leh, Adoniram Judson, Kawlgam a i missionary pa. Hih missionary hong pai theih nadingin ah naupangno kum 16 kim a phak in ah ci. Lungngaihsutna nei ve hih pan. Pasian in kei bang dia hong bawl hiam? Bang dingin ah hong deih hiam? Ngaihsun. Koi lai panin ah hong ngaihsun? Tel lo, tel lo ahih cianga ni khat guahzu nuai lakah hong kimawlmawl laitak uh a lawmte tawh khai leh i kimawl khawl ni ei ci. A kimawl uh khawl in buk nuai khatah hong pai uh hi. Buk nuai ah hong pai un ah tua pana thu hong ngen, thu hong ngen un. Tangval no teng in ah thu hong ngen leh, "Aw, kei pen missionary ka pai ding hi." Kum 16 a phak gual in ah missionary hong pai hi. Hi kei, missionary a pai ding 16 in bel missionary pai kei vakin, sorry maw. Tua kima missionary a pai ding aman lungtupna le theihna hong na nei ta hi. Judson thu i ngaihsut tak ciangin ah aman a na tel sinsen le Khristian i suah nading, Kawlgam ah tapidaw hih zahtaka i om theih nading, amah in Pasian sapna tawh, Pasian kiangah a dot ngiatna tawh. Pawlkhatte in dong khol lo, mate, i dot lohna tawh i theih zong om. Pawlkhatte in ah Judson dan in ah dong sinsen, a thei sinsen a i sepna zong a na omna, tangtun matutna a i muhna mi. A tawpna penpen ah Ezekiel lian 33 a neu 1 pan 9na sungah gal kisimna thu tawh, gal vilpa thu tawh gentehna om a, gal khat le gal khat a kisim ding tak ciangin ah tua a kisim ding galte a mu ding le galte hong pai ei ci-in ah a mukhol dingin ah gal vilpa, sentry ci a ei pau a, watchman mate. Hi in ah, mah sungah galte hong pai ei ci a muh tak ciangin ah tangko kik ding a, gal hong pai ei, kiging ni ei. I tai ding le tai ni ei, i langdo ding le langdo ni ei ci-in ah tua bangin ah a gen ding ci. Ahi zongin tua thu hih sung i sim suk tak ciangin ah tua gal vilpa in gal hong pai ding lam mipi tungah genin, mipi in ah a ngaih a, gal a kisim a thahlupna thuak leh, kiging lo a thahlupna thuak leh mipi mawhna hi. Ahi zongin gal vilpa in mu gige napi mipi tungah gen lo in ah thahlupna mipite in a thuak leh gal vilpa in ah tua mipite sihna pen gal vilpa tungah mawhbaang ding hi ci. Tua mah bangin ci, Ezekiel aw, Israel mite adingin ah gal vilpa dingin ah nang kong teel hi ci. Mawhna pana a om, suksiat ding a om Israel mite a mawhna khialhnate uh gen in, mate, theisak in, phawksak in, na theisak kei leh nang tungah Israelte sihna kong mawhsak ding hi. A mawhna uh nang tungah, amau ii sihna nang tungah kong sik ding hi. Nang kong khialsak ding hi. Gal vilpa. Hih teng nuntakna i et tak ciangin ah bang hong om hiam cih leh, telcian lo, telcianna, Pasian in ah thei sinsen a, a na sawlna nang tua lai munah sem o, galvilpa din. Ut le ut lo kisai lo, Pasian in ah a theisak sinsenna. Ahi zongin Pasian a dotna tungtawnah Adoniram Judson in ah bangci missionary a nasepna le dena naupangno in ah bangci-in kalsuan ding cih thei loin a omna khiukhiauna tua bangin ah om hi mah ta seng, tuna teng khinkhai khinkhai lehang Pasian in i mun ding ahi zongin ah, amah ei i thupitna ding ahi zongin, i hoih deuh nading ahi zongin ah Pasian in thupitna nei sinsen tekin ah hong na bawl a na hi hi. Khat ka gen nop ah, mihingte in ah i muh dan bek tawh feedback mate, tua ci tua ci hi ci-in ah a na gen hi lel hi hang. Hih pa a gamtat siat manin ah a tua ci hi. Hih pa a sihsia hi mate. Hih pa a tangtung lo hi. Mite i muhna bek hi tua pen. Pasian in ah na khempeuh a thupi a a na bawl vive na hi a, a hoih lo in ah a bawl ding bangin ah ngaihsun leng Adoniram Judson bang pen a sihna a han kimu kha lo hi. Hih pa thumang lo mahmah hi ding hiam? Tuipi tungah a luang kipa hi. Kawlgam a pai leu cin Ann Judson khan a zi han bek en ni hi den kei ve. A tua le Pasian nasem, Pasian sawlmanga hong paipan han nangawn ngah lo. Tuipi lakah a kipai bang. Tua le pa Pasian thumang lo hi ding hiam? I thupina le Pasian in a lim le mel suna hong bawlna le mi gen tungah tuate pen bangmah kinga lo a, Pasian in a thupi dingin ah hong bawl a, i thupina mun om ding, i thupi lo zelna om ding. Tua munah Pasian in kei hih lai munah hong bawl hi, hih dingin ah hong bawl ding hi. Lungnem nading le a kiphatsak luat nading zong a na om lo a na hihna, Pasian in ah tuni tak in ah khatvei mimal kim tungah hopihna hong tungsak ta hen. Tua teng ci ni, nakpi tak lungdam hi.